Seg wasmi suffɣen Izzayriyen Fransa, adabu iḥettem idles icudden ar taɛrabt d tneslemt ɣef imezdaɣ-is. Imḍebbren ur fkin ara azal i tiktiwin akk ixulfen tamuɣli-nsen. 20 iseggasen ḥeqren tamagit imaziɣen, ẓedmen ɣef tutlayt-nsen, kksen ccna-nsen si ṛṛadyu, rran takmamt i yimusnawen-nsen. Lameɛna, deg useggas n 1980, tewweḍ tfidi s iɣes. Imḍebbren xedmen lbaṭel di Leqbayel almi ɛeddan tilas. Ttawḍen agdud, sexdamen takraḍt, ttarran imeɣnasen ar leḥbus, kkaten-ten, almi yewweḍ-d wass imaziɣen ɛyan di lbaṭel. Di tefsut imaziɣen, Leqbayel meẓẓi meqqar ffɣen s iberdan i wakken ad wten ɣef tutlayt-nsen d yidles-nsen. Tadyant tameqqrant n tefsut imaziɣen, d asunded amatu n tmurt Leqbayel kamel di 16 yebrir n 1980. Seg wasmi yebda leḥkem n Bumedyan di tmurt n Lezzayer, adabu yebɣa mliḥ ad yerr aɣummu ɣef Leqbayel, i wakken ad ḥebsen akk amennuɣ ɣef izerfan utlayanen akked tlelliyin timagdanin. Di zzman-nni i sen-teqḍeɛ ddewla i Leqbayel ad hedren taqbaylit deg iɣerbazen, deg uxxamen n ccreɛ, deg uxxamen n tɣiwant, deg iberdan mi ara ten-ḥebsen imsulta, ar taggara. Deg uxxam n ccreɛ, ur zmiren ara ad d-awin ula d ṭṭrejman. Uqbel aseggas n 1970, deg umaṭṭaf aqbayli n Radio Alger, sɛeddayen ddabex uḍar s teqbaylit. Seg useggas n 1970 d asawen, kksen taqbaylit, uɣalen sɛeddayen lbalun s taɛrabt. Kra iseggasen umbeɛd, ddewla teqḍeɛ-yasen i Leqbayel ad fken i warraw-nsen ismawen imaziɣen i d-yekkan si zzman-nni uqbel tineslemt. Amedya Masinisa, Takfarinas akked Yugurten. Di Lezzayer, ddewla tettɛaraḍ ad tewqem takmamt i wegdud aqbayli. Lameɛna, di Fransa, yiwet n tmurt anda qwan yeɣriben iqbayliyen, amennuɣ ɣef tmaziɣt ixeddem isurifen imeqqranen ar zdat. Comme dans pratiquement tout le mouvement national, depuis, on va dire... Seg wasmi yebda umussu aɣelnaw azzayri, imussa kkren-d akk di lɣerba, ama d Itri Agafa Afriqi i d-snulfan Ɛmer Imac akked Msali Lḥaǧ, ama d imussa wiyaḍ i t-iḍefren. Beaucoup de mouvements sociétaux et beaucoup de mouvements politiques sont partis de l'immigration. Amedya, inulfa-d ugraw Imaziɣen n Lpari. Agraw Imaziɣen n Lpari d yiwet n tdukla tadelsant i d-yesbedd Muḥend Aɛrab Besɛud deg useggas n 67. Ṭṭaqa iɛeggalen-is d iɣriben i d-yusan ar Fransa akken ad ṣewren idrimen. Tidukla-agi tuɣal d tigejdit talemmast n umussu amaziɣ, ama di Fransa, ama di tmurt. Akken daɣen, tidukla-agi d tin i d-issakwayen iqbayliyen ɣef tmagit-nsen s waṭas, ladɣa ilemẓiyen. Di tmurt, ilemẓiyen ttaɣen-d s tuffra ayen akk i yessufuɣ ugraw amaziɣ, ama d idlisen, ama d ayen nniḍen. Wiyaḍ keččmen d imyaten ar temsirin n tmaziɣt i d-ittak Mulud At Mɛemmer di tesdawit n Lezzayer Tamanaɣt. Di tesdawit-agi, Imaziɣen ssekfalen-d tamusni deg wayen yeɛnan tutlayt, amezruy, tamedyazt, amezgun, tasuqilt n wungalen, asufeɣ n yimawalen, ar taggara. Deg useggas n 1973, adabu yessebṭel aselmed n tmaziɣt i d-iselḥay Mulud At Mɛemmer di tesdawit n Lezzayer Tamanaɣt. Seg imir-nni, amennuɣ ɣef tutlayt akked yidles ibeddel amkan si tesdawit ar iberdan. Deg waṭas n leqhawi, restaurawat, isensa akked lbaṭimat n ddewla di Lezzayer Tamanaɣt, medden uɣalen ttmeslayen ḥaca s teqbaylit akked trumit. Amennuɣ ɣef tmaziɣt iḍher-d daɣen di sin wanaren i yeffɣen afus i udabu, ccna akked waddal. Si tɛecṛet n 70 d asawen, ccna n Leqbayel tessakway-d allaɣen ɣef tmagit tamaziɣt. S umata, lɣaci ttabaɛen mliḥ icennayen imeqqranen am Ferḥat Mhenni, Ɣef Lezzayer n tirga. Ḥemmlen di tfen. Meɛṭub Lwennas. Ad cnuɣ ifennanen, di rebɛa yessnen, nitni iḥubb lxaṭer. Ayt Mengellat. Yidir. Abranis. Aṭas i truǧa yerna teṣber, tbekken-d iman-is yelli-s n lḥer. Akked Ǧamal Ɛalam. Mi ara d-yuɣal, mi ara d-yuɣal, mi ara d-yuɣal, ah. A lwali, a la la, la la la. Akken daɣen, mkul mi ara tleɛɛeb la JSK, wigad yettnazihen di lestad kkaten ɣef tmagit-nsen. Di la finale n teqbuct n Lezzayer i yeḍran di 19 yulyu n 77, la JSK terbeḥ lmatch, terfed taqbuct. Di lmatch-agi, imferrǧen refden tibandrulin yettaken tameɛyart i Bumedyan s tmaziɣt. Imerka fell-asent, tutlayt tamaziɣt ad tidir, tadiktaturt ad tenger, neɣ daɣen teḥya tugdut. Imferrǧen ttɣennin daɣen tizlatin tigrawlanin n yimjuhad iqbayliyen i d-yekkan si zzman n lgira mgal Fransa. Berzidan Bumedyan yellan di tqacuct udabu seg useggas n 65, yuɣal yuḍen di taggara n tɛecret n 70. Aṭṭan-agi yenɣa-t deg useggas n 78. Après-midi, les quelque 30 médecins qui soignent le président Boumediene ont localisé un caillot au cerveau. Ce caillot serait la cause du coma dans lequel il est plongé depuis 8 jours. Asmi yella yettmettat, gar wamber akked dujamber n 78, yekker-d umennuɣ ɣef win ara yeṭṭfen amkan-is di tqacuct. Lameɛna, taggara n lḥal, lmut-is ur tbeddel acemma di tmurt n Lezzayer. Lɛesker i yesbedden Ben Bella di 62, i ixedmen tiyita n Buwanek di 65, d winna ara yesbedden Kulunel Cadli Ben Jdid s amḍiq n Berzidan di furar n 78. Cadli Ben Jdid ikemmel abrid i d-iwwi Bumedyan, meḥsub yeḥqer tamaziɣt. Di tesdawiyin tizzayriyin simi tettnerni leḥrara. Di tesdawit n Lezzayer Tamanaɣt akked tin n Tizi Uzzu, Leqbayel zgan suturen ad skecmen aselmed n tmaziɣt s aɣerbaz, ddewla dima tettagi. Inelmaden ččan timest. Seg wasmi tettwasbedd deg useggas n 77, inelmaden di tesdawit n Tizi Uzzu zgan ttqazamen adabu. Uqbel tafsut imaziɣen n 80, ḍran-d yakan tlata isundiden imeqqranen. Di tallit-nni, yal mi ara d-yekker yiwen di tesdawit i wakken ad isuddes lḥaǧa icudden ar yidles amaziɣ, ad t-ḥebsen ineḥkamen. Acennay aqbayli Ayt Mengellat, niqal ittunefk-as ubrid ad iɣenni di tesdawit n Tizi Uzzu deg useggas n 78, uɣalen kksen-as imḍebbren n ttesriḥ. Akken daɣen, ineḥkamen qeḍɛen-as berdayen i terbaɛt umezgun n tesdawit n Tizi Uzzu ad leɛben tamezgunt n Kateb Yasin umi qqaren Lgira n 2000 iseggasen. Syin akkin, ugin-as i Mulud At Mɛemmer ad yexdem asarag ɣef tmedyazt taqbaylit taqburt. Isuddes asarag di 10 meɣres n 1980, leɛca-nni sbeṭlen-as-t imḍebbren. Asmi d-yeffeɣ lexbar azekka-nni, inelmaden ffɣen s iberdan n Tizi Uzzu, ladɣa zdat lbaṭimat udabu, i wakken ad xedmen tamesbanit. Suɣen imeslayen am tamaziɣt d tameslayt-nneɣ, akked neɛya di lbaṭel. Ɛeddan umayen, qesden inelmaden ad xedmen asunded, ttjerriden awal tugdut ɣef leḥyuḍ akked ipanuten deg ubrid gar Lezzayer Tamanaɣt akked Tizi Uzzu. En 80, c'était le Deg useggas n 1980, amennuɣ icudd ar yidles, tamagit akked tutlayt. Icudd daɣen ar tugdut. Seg wasmi teḍra tedyant n l'FFS, almi d tafsut imaziɣen i d-tuɣal temsalt n tugdut. Après, évidemment, le FFS, que se reposait le problème de la démocratie. Si 16 meɣres, leḥrara tettenfufud ar tesnawiyin akked iɣerbazen ilemmasen n tudrin d temdinin di rebɛa teɣmar n tmurt n Leqbayel. Inelmaden akked imezdaɣ xedmen timesbaniyin zdat lbaṭimat akk icudden ar udabu, tikwal ula zdat lbaṭimat n tjadarmrit akked temsulta. Yenfufed rrḍiḥ almi d inelmaden di Lezzayer Tamanaɣt. Di 7 yebrir, inelmaden di lɛaṣima xedmen tamesbanit tameqqrant mebla takriḍt, wwten ɣef tutlayt tamaziɣt, idles aɣerfan akked tlelli n umeslay. Ass-nni, tamsulta teḥbes nnig 100 imesbanen. Seg wasmi d-tewwi Lezzayer timunent, ur d-yili yiwen umussu meqqren am wagi. Imḍebbren walan amek ay yettimɣur umussu-agi aɣerfan, ur d-ufin ara amek ara frun tamsalt s ubrid n tsertit, ihi qesden ad sxedmen ddreɛ i wakken ad sexsin taɣzent. Imsulta sxedmen takriḍt qessiḥen. Le Monde yura annect-agi. Imsulta ɛezlen 100 ilemẓiyen. Ɣlin fell-asen s iɛekkzan, skecmen-ten bessif s ifurguten. Adabu yerra-d s lexbar belli timesbaniyin-agi sɛant udem aɣerfan, yerna kkatent ɣef lḥeqq. D annect-agi i yewwin ddewla ad teɛreḍ ad tent-tessexnunes. Deg iǧernanen, deg ṛṛadyu, di tilivizyu, lḥukuma tessames imesbanen s wayen ur nelli. Terra-ten zeɛma d iɛdawen n tegrawla. As-teqqar sɛan afus ar tmura tiberraniyin, bɣan ad rẓen tadukli taɣelnawt, bɣan ad smesxen udem aɛrabu aneslam n tmurt n Lezzayer ar taggara. Di 16 yebrir, tamurt n Leqbayel s lekmal-is texdem asunded amatu. S kra n win ixeddmen ibeṭṭel lxedma-s akken tebɣu tili lḥerfa-s. D asunded-agi i d tadyant tameqqrant n tefsut imaziɣen. Xas ini-d ass-nni i d-yella berru gar wegdud aqbayli akked leḥkem azzayri. D asunded-agi i sduklen Leqbayel meẓẓi meqqer mgal 18 iseggasen n tmuḥeqranit. Lḥukuma tugad belli tuɣal tmurt n Leqbayel d tigejdit talmast deg yiwen umussu aɣerfan ara yenfufden ar tmurt n Lezzayer kamel, ma ur terri ara fell-as aɣummu s lɛejlan. Ihi, adabu igzem-itt di ṛṛay ad yessexdem yiwet n tekriḍt ur nesɛi tamtilt deg umezruy n Lezzayer tamunant i wakken ad yessexsi amussu-agi. Di 20 yebrir, ɣef 4 n ṣṣbeḥ, imeẓla ufiren n lɛesker ẓedmen ɣef sbiṭar akked tesdawit n Tizi Uzzu, suffɣen akk imesbanen bessif. Rebɛa n wussan imesbanen akked lɛesker mǧazan. Ttembarazen, ttemyekkaten, tamdint n Tizi Uzzu teɣli di tnekra. Jerḥen imyaten, xilla deg-sen s leǧruḥ iweɛren, yerna ayen din iḥefsen. Simi tessekcam ddewla aɛsekriwen ar Tizi Uzzu, simi d-ttarran s lexbar belli ur zmiren ara ad qablen ddewla weḥd-sen. Ḥwaǧen ad d-rnunt ɣur-sen temnaḍin tiyaḍ n Lezzayer. Lameɛna, imezdaɣ aɛraben tɣur-iten ddewla s ikiddiben i tessufuɣ di ṛṛadyu, tilivizyu akked iǧernanen ɣef umussu amaziɣ i d-yekkren di tmurt n Leqbayel. Terra-yasen tagut ɣef wallen almi ur fhimen ara ɣef acu ttnaɣen imesbanen. C'est que en 80, c'était Deg useggas n 1980, s umata timesbaniyin ḍrant deg yiwet temnaḍt kan, tamurt n Leqbayel. Timnaḍin tiyaḍ n Lezzayer ur d-rnint ara ɣur-s, xas ini-d ur sent-id-tewqiɛ ara lmeɛna. Ad ttferriǧent tafsut imaziɣen si mebɛid. Ma yella tiweḍ s iswi-s, ad megrent yid-s lɣella, ma ur tiweḍ ara s iswi-s, wicqa. Mais n'ont pas rejoint. Di 19 mayu, yettwasuddes usunded amatu wis sin di temdint n Tizi Uzzu. Di 24 mayu, aɛsekriwen kkaten s iɛekkzan n wuzal akked ssnasel imesbanen di tesdawit n Bab Zewwar. Ɛla ḥsab n Le Monde, imesbanen s umata ur sxedmen ara takriḍt. Lbaqi d ixṣimen-nsen i tt-issexdamen s waṭas, imi lɛesker jerḥen azal n 30 imdanen. Di taggara, tafsut imaziɣen ur tiweḍ ara ɣer lebɣi-s, imi ur tewɛi ara ad tenfufed berra n tmurt n Leqbayel. Seg imir-nni, imesbanen uɣalen ttnaɣen kan bac ad tserreḥ ddewla imeḥbas i teṭṭef di tmesbaniyin. Seg yiwet tama, tafsut imaziɣen ur terbiḥ ara, imi ur tiweḍ ara s iswi-s. D acu kan, si tama tayeḍ, tesseɣli lḥiḍ n tugdi, almi ur ttagaden ara medden ad inin ayen ttxemmimen ɛinani. Akken daɣen, tafsut imaziɣen tenǧer abrid i wiyaḍ, ladɣa i tlawin akked ilemẓiyen. Mbeɛd tafsut imaziɣen, ffɣent lxalat s iberdan i wakken ad cetkent ɣef yiwen usenfar n ddewla ara yekksen aṭas izerfan i tmeṭṭut, ara tt-yerren amzun d agrud. Deg wannar adelsan, ilemẓiyen fkan-as ifadden i tutlayt tamaziɣt, ttruẓun-as isula. Amedya, suddsen timsirin n tmaziɣt di tesdawit n Tizi Wezzu, Lezzayer Tamanaɣt akked Bumerdas, daɣen di tesnawiyin n tmurt n Leqbayel. Suddsen isaragen, suffuɣen iḍrisen, xeddmen les galas, ar taggara. Leqdic-agi, rnu-d sufella tuffɣa n 20 yebrir n 81, anda nejmaɛen nnig 50,000 imdanen i wakken ad sfuglen amulli amezwaru n tefsut imaziɣen, sbeggnen belli amussu mazal-it ɣef iḍarren-is, ur s-iruḥ ara lǧehd, yerna yerṣa di tmurt s telqayt. Imaziɣen akked Izzayriyen s umata kecmen ar yiwen zzman amaynut deg umezruy-nsen. Tafsut tamaziɣt n 1980 d tin isbeggnen belli Leqbayel ur qebblen ara ad teḥtem fell-as ddewla tadyulujit-ines taɛrabu-tislamant, yerna wejden ad nnaɣen ɣef izerfan-nsen deg wannar adelsan akked wannar asertan. Ihi, nezmer ad d-nini belli tafsut imaziɣen tesseḥya-d asteqsi i d-yufraren 31 iseggasen ar deffir di teɣzant tamaziɣt n 49. Ittusma, Lezzayer ad tili d tazzayrit neɣ ad tili d taɛrabut-tislamant.